بسم الله الرحمن الرحيم. Делахь, муха бу те АллахӀан къинхетам, сийлахь веза ву и? Хьан хаттар дуьхьал хаттарш ваккхалур дара ас, ахь пурба лахь, мегар ду, ло. Масала, адамо маьждиге ахар дӀатесча, Ӏеса лелча, къинош леторехь тӀех сов ваьлча, АллахӀан дӀадала деза хьакъ гӀелдича, цул тӀаьхьа тоба дан лиъча, шен къиношна гечдойла лиъча, шех къинхетам бан лиъча, ялсаманехь АллахӀ ган а лиъча, тӀаккха билгал долу цунна, масала, и гечдар, и ялсамани яккхар, шен ненан карахь хилар, и ван а вина, и лелийна йолу. Цул тӀаьхьа шен нанна тӀе а вахана цо дехча, оцу нанас цунна къинтӀера а яьлла, цуьнан тоба, цуьнан дохковалар къобал а дина, и ялсамане вохуьйтур варий, ненан догӀа къинхетаме хилар декхар ду-кх, вай цхьа передача а ма йирий цуьнан къинхетам буьйцуш. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, хӀай шайх Ӏали? Адамо доза доцуш къинош летийча, АллахӀан хьокъехь ледарло лелийча, юха тоба дан лиъ-кх цунна, шена цо гечдойла а лиъ-кх цунна, ткъа ойла йой ахь, и тӀеверзург, и вина йолчу цу ненал а къинхетаме верг ма ву. Пайхамарца, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана гӀазотехь волчу хенахь, тӀамехь йийсаре бина цхьа зударий бара. Цу зударшна юкъахь цхьа зуда яра, дакхош долу шен бер дайна хьийзаш. И лоьхуш дӀай-схьай хьийзара и, лехара цо и. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабаш а цуьнга хьоьжуш тидам беш бара. Цу зудчун карийра и шен дакхош долу жима бер. Схьа а эцна, шен маркъевлира цо и. Дакха а дира цо и. Дукха чӀогӀа цунах дог лозуш, кӀеда-мерза. Ткъа пайхамарна а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабашна а гуш дара и сурт. ТӀаккха пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, асхьабашка элира: «Шуна хӀун аьлла хета? И шен бер цо цӀерга кхуссур дара аьлла хетий шуна?» Асхьабаша элира: «Хьо бакъонца ваийтинчуьнца дуй ма бу оха, кхуссур ма дацара цо и цӀерга, хӀай АллахӀан элча». ТӀаккха пайхамар элира цаьрга: «Бакъ долуш АллахӀ шен лайшца кхин а къинхетаме ма ву хӀокху зудчо шен берега бечу къинхетамал а». Дала ма боху: «Сан къинхетамо массо а хӀума чулаьцна. Сан къинхетамо дерриг а хӀума чулаьцна, ткъа иза ас сайх кхоьруш болчарна а, закат луш болчарна а, тхан аяташах тешаш болчарна а кхачор бу». Шайх Ӏали, цхьана салафо, Далла гергахь ша летийна къинош, Ӏесалш дагадеъча олуш хилла. АллахӀе доӀа деш олуш хилла цо: «ХӀай хьайн къинхетамо дерриг хӀума а чулаьцна верг! Хьан лай цу хӀуманех цхьа хӀума яра-кх, гечдахьара ахь суна а, сан къиношна а. ХӀай хьайн къинхетамо массо а хӀума чулаьцна верг! Хьан лай а яра-кх цу хӀуманех цхьа хӀума, гечдахьара ахь суна, къинхетам бахьара ахь сох». Дика ду тӀаккха, адамо цу хьолехь, АллахӀан къинхетам билгалбаьллачу хьолехь, дог дохий лоьху-кх, сатуьйсу-кх цо АллахӀа лун долчуьнга. Муьлхара ду те и уггаре а дог дохий луьйчуш долу аят, АллахӀан сийлахь жайнахь дерг? Шайх Ӏали, АллахӀан жайнахь уггаре а дог йохо луш долу аят АллахӀа Зумар сурат чохь хьахийна. АллахӀа, сийлахь веза ву и, боху, дикка ойла а еш ладогӀалахь. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, къинош летош, шаьш шайна зен дина болчу сан лайшка. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, доза доцуш къинош летош, шаьш шайна зулам дина болчу сан лайшка. АллахӀан къинхетамах дог ма дилла. АллахӀан къинхетамах дог ма дилла. Бакъдолуш АллахӀа дерриге а къиношна гечдан ма до. Бакъдолуш АллахӀа массо а къиношна гечдан ма до. Бакъдолуш и гечдеш верг а, къинхетаме верг а ма ву. АллахӀа дерриге а къиношна гечдо, элира-кх аято. Дерриг къиношна гечдо, дерриг къиношна гечдо, шайх Ӏали. АллахӀа, сийлахь веза ву и, ша шех лаьцна боху: и ву шен лайшкара тоба къобалдеш а, къиношна гечдеш а. Ламаз деш ца хиллехь а и. Къиношна гечдо ма боху цо. Шен дена а, нанна а Ӏеса хиллехь а и. Дерриг къиношна гечдо ма боху цо. Риба, проценташ яхарна и чувоьжна хиллехь а и. Дерриг а къиношна гечдо Цо. Аша лелош дерг хууш ву И. Шайх Ӏали, уггар а боьха, Ӏеса кху лаьтта букъа тӀехь хилла долу адам, деккъа цхьа адам ду-кх, АллахӀан сийлахь цӀена ву и, дуьхьалдаларца доза хадийна долу. Шен долийн доггах дӀакхайкхийна хилла-кх цо: «Со ву шу уггаре а сийлахь Дела», аьлла. ПирӀавн вуьйцу-кх вай? ХӀордано и шена буха вахьар тӀехӀоьттинчу хенахь, Жабраил-малик, Делера салам хуьлда цунна, да а деана, цуьнан бага поппар теӀо хӀоьттира. Цо «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла, цу дешнашца АллахӀа цунах къинхетам барна кхоьруш. ТӀаккха Веза-Сийлахь волчу АллахӀа Жабраил-малике элира: «ХӀай Жибрил, Сайн сийлаллех а, возаллех а дуй ма бу Ас. Цо Соьга кӀорца а дехна, шена гечдар дехнехьара, гечдийр ма дара Ас цунна». ХӀай хьомениг, и къинхетам АллахӀа Шен омран кураллица дуьхьал а ваьлла, «Со ву шу уггаре а сийлахь Дела» аьллачух бан леринарг бара хьуна. ТӀаккха хьаста а велла, дохко а ваьлла, велха а воьлхуш, АллахӀа жоп даларе са а туьйсуш, АллахӀ Шена тӀевирзинчух бен болу къинхетам муха хир бу аьлла хета хьуна? Шайх Ӏали, АллахӀан къинхетамах кхиъ ду цу АллахӀа, сийлахь беркате ву И, Ша адамега кхайкхам беш хилар, Шега тоба де аьлла. Аятехь боху, цаьрга бахкийтинчу геланчаша элира, цаьрга бахкийтинчу геланчаша элира: «Шеко ю ткъа АллахӀах, стигланаш а, латта а кхоьллина волчу? Цо кхойкху шу, шу къиношна гечдархьама. Цо кхойкху шу, Ша цхьаъ варе а, Шега ийман диларе а, шу къиношна гечдархьама». АллахӀа Ша кхойкху вайга. Цо Ша кхойкху вайга. Сийлахь везачу АллахӀа боху: «Ас элира, гечдар деха шайн Делега». Цул тӀаьхьа хӀун боху Цо? Бакъдолуш И гечдеш верг ма ву, къинош мел даккхий хиллехь а. ГӀаффар аьлла, тӀечӀагӀдеш кеп ялийна-кх Цо, ГӀафир ца олуш, къинош мел даккхий хиллехь а. АллахӀа Дауде хаам бина: «ХӀай Дауд, Суна букъ тоьхначарна хаахьара, Со уьш юхаберзаре мел чӀогӀа хьоьжу а, цара къинош дитаре Ас мел сатуьйсу а, ткъа Соьга шовкъе хилла лийр ма бара уьш. Массо а уьйраш хедар ма яра церан, сел чӀогӀа Со везарна. ХӀай Дауд, Сайх букъ тоьхначарех йолу Сан ойла ю хьуна иза. Ткъа Сайна тӀебирзинчеран хьокъехь хӀун ойла хир ю аьлла хета хьуна? Суна хӀун луур ду аьлла хета хьуна баккха Дала, хӀинца вайга хьоьжуш болчаьрга, сийлахь АллахӀан дуьхьа шайн бӀаьрах хиш оьхуш болчаьрга, уьш АллахӀана тӀеберзар дуьхьа? АллахӀан къинхетам, сийлахь веза ву Иза, боккха бу, ткъа и къинхетам Шех хила а, Цуьнга верза а лууш цхьа а вуй?